Tarik taraga mapan yumsa kaisa numit asigi Rashifal pijari ahanbada Mes Rashigi oina anauba wakhalo laklagani chawkhat thaurangda pukning changba yagani Bris Rashigi oina pukning charangnaba khara loinagani lanthum setgadori cheksillu Methun Rashigi oina senthok lambi fagatchaba angam mathok singna chanbiba matamni hakchang nadanaba honno Karkat Rashigi oina lalol itik tawbasing sendong laigani ahal laman singda hakchang nungaitaba pi Singha Rashigi oina lanthum aru ahen fangjaba mingchet phangba matam oi sendong laigani Kainya Rashigi oina nungsibiba migi masing yamgani aru ahen lepsinjaba ngamgani Tula Rashigi oina imungi loinavigi hakchang ana ayek piri kok saba matamni Brisik Rashigi oina aningba apamba thabakta onthokpa ngamgani ayetpa leiragasu lalonba kanai Danu Rashigi oina pakhang laisabgi thajanaba matamni punsi leipun semba yaba matam oi angambana chanbigani Makar Rashigi oina ana ayek kokchaba panduna leiba thabaksing pangthokpa ngamjabagi phal piri Kumbha Rashigi oina thajadana kanaba numit oigani sel thum mai onsilakani hakchang nadanaba hotno Min Rashigi oina awa ana taraba singda mateng pangba lalol itikta sendong phangba matam oi mayamna channel asibu nungsibiduna like share amadi subscribe toksenbiramu